schedule to the Constitution of Pinong way indeng Haroke Thomra inko reserve labang sutok show kelang aradoan masitame kardon bajulo kardon Pinong way studio long kacupapon itu party of president tumi inpen impapot alang ipan kardon bajulo kardon lapen chor itu thế mà là chung cái oan à cái thi mà thà Bengali West Bengal taxi bang regional party tikenang koklama leke Ladakh hello itu regional party pulate ilitu methang da Karbi Anglong arlo di Mahasau arlo West Karbi Anglong arlo kuposon si ilitu mapan kace right hek pama ilitu ma de lapen ilitu along le lapen ilitum akhei apan kuposon si kace right hek pama lapan loksi ilitum regional party itu nge kamathanan lapen ke claim hala tummange la buali hala tummange West Bengal adet ingbodet pu hala tumatharang ne Bihar adet ingbodet pu hala tumathakam we Gujarat adet ingbodet pu hala tumathakam we lapen Gujarat ti tum ingbodet pu virdet pu hala tumathanang ne Uttar Pradesh asor Uttar Pradesh di Hindi kan India tum virdet pu hala tumathanang ne hala tum kamathanan ke Rajasthan asor sita mathanang ne lapen South India asor ta mathanang ne Andhra Pradesh asor ta mathanang ne Nepal tu ke mathatunang ne mucot tu amangla tu mage athema ko pesi mathanang ne hala tum ke simple alam lo keng set alam lo hala tum ke apai do pik ke lang thek atu kacari thek atu kacini atu hala tum ke do pik ili tu mamange la puadi kacini atu tawe ke lang thek atu tawe lapen a $60 ta non si hangyo chata na $60 lam ta chini ne ka itu $60 kaninge kecing aku ke itu mana kang nek dun joy la puson si itu na mantla amet hang ade along le akhe ke do ibong ke $60 pot lu wanta chini ne sinang kang nek dun tu joy wa tu mang $60 ke biong wa tu ke pu tu anta do anya non hala tu terak lo ni seta non ke chini nang kok lo $60 taksi o autonomous state ta doji $60 ya bitrate autonomous state ta halas national party atau pangke hala tu akhei alam kace lang ya kam beda po along li kace raja kam beda po alang itu ke development ko alam sining je jasme development nang pan Hemsu nang pipo nang pan auditorium nang pipo nang tuampan kijun alang nang tuampan nang pipo school nang pipo lapen hemsu paikhana nang pipo lai do abang ya la tuampan ke ta paikhana le do sita a hemsu le do sita akhei ma virtu de bolote a de ma ta virtu de bolote akhei la veda to te a de ta vir poketi akhei ke do ko se a de ta ke do kan de kan ke akhei jam tabir tu det pulote halabangso ahemso halabangso apaikhana halabangso lanti jun pot halabangso community hall auditorium ke matlo kace raji halabangsi ne tu gamatha national party tu halamatha thi kumas kace rai po mahala tu matha thi la potsi non mata job card tipita bang kecil tu han pimunak le athe bang kadoi ta nang ike pusi ma tha throng hem su ke pije phanta kecil tu han pitu munak le athe ma non ma ke BJP ari den si do ke di ilitum national party ari den la posi national party tu ke la job card la pen community hem su ke pi la kado bianta itum tribal atum dak atum han ho puke ma aram den lo ke lasi non ilitum kama target ilitum APHLC atum kama thar lapen ke mangdam lapen ke regional party atum anta ke mangnang jigel hello itum akhe atum phan kachi rai nang iyo phan itum allo arong tanang piden lo sikidun hala swateng pen le itum edet ta chi rai lo na lapen ke elong le ta chi rai lo na po ba hala hemsu ke paikhana ke lapen ke kijun alang ta
la pen auditorium ta, la pen jat a development ta, la itum edet cirai tek det no te hala an ke wang toy po. Hala ke. Ni tum hala ke nang ni pupi. Muthe a pranga bang ke jong si itum hala edet cirai tek tete. Ilong le cirai tek tete. Itum a kait a edet po. La pen ke itum a det a edet no te nang lihem so chikim crazy ta ke doji anu doprek lo doji ke. La lo alam bang ke. La si not ilitum rong beteda non itum pupu aja dengan ni la pansi bot pigilan atema la ni tum pan hem sonang piloke budi la pu bangali lo la nan tum hem sonang ni pipeda joksi hala kecil tum ke ili tum hanang kokrai lo binongke hala tum ke la pen joksi ili tum han hem so jersopi ni na pikrai mat itum la BJP pan ma kongres tum han vote ki bom pen ke hala kecil tum ke ili tum a CM EM atau pan kok crazy hala itum a CM EM atau pan ke a receive son NC itum a kay pan kapivir itum a det pan kapivir itum a det nang cerai dun itum a kay nang pijum dun akam ke hala kecil tum claim bom la ke kecil tum lagi claim kali pu punya lo la ke CM EM tum si kaningje tang ho pu punya lo CMEM atau ningje atema hala kecil atau pan kapiri laben kecil atau alang itu mapan nang tum netu mapan nang lang lide nang tu nang peremji puki pokorsi alang itu ningje nang kok titilo itu mabiru de la si itu PHRC itu meeting dalam mi puta donang nek puna putu donang nek puga ajad rumah haji CM proyek tangho EM proyek tangho puji mafaji sita kalilu kecil tu nge kroi kre wasi CM EM tu kroi kre nang kok lo lah lo itu yang sini nam lagi ke la regional party ke hai hete la national party ke hai la bangso join ni apo si non tibokhet dam nang dag long lit lo la taki kichi ke apai du pika ilang sitame kichi a secretary ta kichi tum si non nang manden no mati kichi tum si cerai ki la ke jong si national party jong si cari ko pulutan ke president la tum si nang kalang la la baju pen son si nang mat pu ke not ke presiden ke karbi apan gipi la ke nomuna chotana ke kapi klang chotana lo nang tum sa hem pulang dei pu pe klang chotana lo kali lo la ke tang non puthak la so puthak non itum central committee demanding a secretary in charge ni takram sapi alang sitami do posila national party dan regional party yang kong aka cipre kalam ti puthak alang lita aka cinya teng dan ti muncul kan di pathan di paklar di pan di dalam sitami nalo litung la APSLC la pen national party a difference mate akache prek ke lage hit pick khanja aprang sinili la Telangana a example sinili Radhakan uthot nili sharing to indu la ben chinki chithan ponindu pima alang litum abangta aprang sike national party sike dolo Telangana state atumta bon sitame Telangana a Radhatumasi a national ke join a party a leaders atau mamasi amit hang self realization dolo si alang itum ta mit hang national party pen COC alang itum amit hang original Telangana state ta alang itum je song tang chenglo la si iditum karbi anglong aka je song ten up hipik la iditum ke Telangana state ten aprang pik la je song tebon sa kami alam itong national party ten kachi ubog amining tebig ima alam ito amit hang original apan amit hang kaya pan Telangana aradapan la leaders at tumaba social movement cheng konsip alam ito la handbrake alam itong separate state alam itong kilonglok igilake alam itong kamatha ang ding kimiset na pen kachini azapong ilupo kodo kasi ilitong la regional along ke ilitong anglong ke la Radhakan kimatha la pen Radhakan akimi apansi ilitong mikhang anglong ke la tribal areas atum anpan ke ha British adina kai kan si ilitong apan
itu mapan ini thang adim epek lo la si ili tum ta ini thang aja kong pen ili tum ci song lo ngai la pen ini thang ci song lo anta ili tum la regional kan si pangtang nangi po si la APSLC tum ke a hok constitutional rights remedies ateng pen si la ci song lo la pen la bang su aka ci song bang dilagi aja include once tame hemprek kang chima pansi APHLC tum ke article 244A labang ke kache song tip ke lage autonomous state kapalong je phanlo lapen unbars tame separation of state article 3 that talks about separation of state ala tang so ki mang ta do te bon si tame non malong la ilitum news along si tame thek long kopia posi la APSLC aphan la puson kipu pontot kipu ponsit ma labange kachini azapong avete na posi kipu ponlo si APSLC tumki a hokpet akachesong la bene constitutional attention si kachesong la pon ilitum APSLC along si ilitum kadu kabis tami ining aklong kan si ilitum waik nang mo na porbang ke ante sir non PHLC pen di pupon regulation di la pipoci la PHLC tung moral regulation nang jiku itu dama hang dama la bakso putak nang sitami pupon bom di tilo mai meeting atau itu PHLC tinggi pupon bom moral regulation nang jiku itu dama lam dia putak nang atau bagian ada tu paci hala bakso nang putak moral revolution si ilitum ke nang jiku budam ke isi lang pemilu de teklong po election ke high bom lu jata party dame laningkan troxy ke prahini nam tanglo election no bang high bom lu sita hala election ke high ilitu a moral ka vepenopot bang ating ha bang akai tepik atu a politics ateng si ilitum ki endo hala tunge pacuk kay kami bange mu pen kapu etlo bang adet lagi vir nani adet ki virra kapivir vedet hansi ke claim nani pula la tu mama thanan kali hala tum along livir det na pule kama thanan kali hala tu mama thana bange bang adet ko ansi ka che rai tu tek po ma po bang se hala tu mai kama tha la pen bang akhe tu pan panglim chok pen ametang akhe jepe temunak ko ansi ki un poma po sa la to mangama thana apot si itu ma politik sa bangke hala to matengke jeplang nun delo non elitum pupe seta pule itum kitab kan si pu kitab along do lo say bang ing tia bosta pon lo lang akar no kana tu damamat ing ti an panjir etama anghor aryanta ajir po gatha banjatan lo arnyang sam ni la puson si eklem ko wijatan lo ni anghor parjantang ni eklem langar lulu chok ma tu akar nu kan tu dam je ma ama thala gatha bang ta pulo ma thalo o ni ta la sonani pulo ke biye ama tu thotar ni ke tula bosta si gatha ban pe pon alang li kopia bostu no mage pon si chini ne hala si lang nai ingti le ni pon kali ne tula ke pon bo bang chini na ye pon la ta chini ne de hala ga tha ma lu ha ka pon chini ne de to ama ne ta lo saya son po ma ne yir po lo saya son po ma lang kar nu kana tu da ma atula bang pe cham bo ama ardik thum chot hala lo saya bang arjang thum chot lo injir no tula ke injir je de jo kang jir li lang si jet apolo da amar ing ardik tu mucha la si non ilitu karbiang long badi mahasaw tu bat tribal tu ge hala ba teng le ka chan li du nai kali itung non la position ko pilo la chema tha si che lang si tu ge ke claim ni la si politics le claim se ta hala ba tu ing han ka ching lu wala tu pu jatta me ludun chok ma election hai dia lo de ha ruling party atum omu chok ma hada che war dun lut ma em ke plan nun tu det
CM ke plan nun tudet pusita nang jik boleh kamata las inghan ta cing lu nai puili tu majahat tum pulo lage halage lo se son kacang li dun son le plan bange athima inghan ka cing lu pulo tante moral karakter ka vidanam po la po bang le ke liye nam bange moral karakter ka vidanam po nige puye ba de ho koton maste si nang yo de nige koton maste ra pan siga kahang lo pole ang krong kwa de ang ini rem tame phang tame nige EPSL si long hik dober potte ho pole ge puji ke amat election hai de lo de bisaralam kongres om mucho amat kongres long che wardun jut man EM de plan de ba CM de plan de ba kong BJP long che wardun julut amat BJP si ông mua cho amat CMEM plan nun de tadi hai de lu alang li APHL si long ke do un hot kan India lam ke Congress long India long lu ke claim up ke appeal lam lo Congress long BJP long ke claim up ke appeal lam lo kan India tu long le de ada bang ke itu long le pata karbi in long aso jo pasi picture ni pun India long le voter list ben ke chairman thanang ki arona ten ninje long le la pen paragraph 2 subparagraph 7 na ten pen election pe do aron la pen ke voter list ka silam aron silam na ni pe ninje ta long le lo ke ken ka pia long la pe yana ke plan ni ke an ke piro ye plan ni ke an ke hala ga tha lo ye plan ni di bang kado ya tum aten ke claim du ni pomat an ke ki ludun porlo an ke itu ahok alam ke kim miakam karbi in lo marat tom han kape jok nahi po bangge claim un pin bola bangge ade plange la hello ke matha ke lasi itu moral revolution ke du nahi party pacu be nang ni tom han pacu be nang ni po prang aja party tu ni pandan pu rat tom han ahok alam than ni pacu be ni pu ni pandan than pik amasi nili ahokalam than ore tikia man nili pan meeting na pindu nong le de jakka sud nili ke polo meeting nang du nong le nili meeting rata meeting polo te nili pan ge berta tan pipelo nili pan ke hang dan nili ke dunji poman ba meeting ma cancel de nili ke dunji po jakka sud la ke lason ona ke plan ye si moral bang si itum revolution mane che lar nangi ajar tum pulo cultural revolution culture bang ni udah beli moral revolution bang si che lar nai pu lasi arti sihat itu bisaralam pulo je itum APHL si itum ke damlo te itum ke garier lo ke thong frang se che pon nangi tarpulin che pon nangi la pen lupa la pen kusi che pon nangi ili tu meeting do dampo ili tu ke BJP son kali de posa be de hala da carpet de kilin nangi bugai tu neda ko be ahut pen ke meeting do dampo hada bon guti wila pine as carpet tu bon guti tu ko pulane puji as carpet alam pen la long pen along nang nirdun o ti hadi lai hoi ta do uji la pen lan chot kali chai no hita bui hai ta je plan ni ante ar pocket de ta je plan ni ro asor ke la uni de no lang litum ke ante litum si thong frang se pon se ar pok nang ko meeting lo la pen kang nia thai da we da ar ni siata ar we nang jang lo ar we jang de si tarpulin dip lo ang so hal arung ke chambang lo bada amat rata tu hadak se api jam long se ini lo ami lumbong jambang mung lo kado beta sita upai ke la ini nak kok lo yo la si ili tun ke abidia be ke mene ente tarpulin abana bun se tai tum ke ponang pogaria lo ne lita ke nam popula si la sona talo la pen hala non si Filipin po ini de mene ni tum polo itum puhu ta changwa ka kami itun ke dek siki virbo awun ni siki virlo 1951 haruk resin kebra pokere siningkan ke bang harong bong pen karbi trong ner kebdu tribal atum bang harong bong pen troksin kebra trokdu non surini rakre siningkan ke karbi atum harong bong pen kebra privedu ki virgi ke prapsogalilu la son husi itum amman ke jipira pohu charwa hai kai kat thi ko mat pohu charwa
ke ong nei lo ma pugai la ke itu terak me mi alam la ke itu terak me mi alam an hala pohota ador ke kom na kali lata ador ka so pipi aja ke mesena poho ke pharui si ka so se itu ke non ador kom si nam di kilo itu la sma poho ka cing kaci vek pen kacar wak pen aja meeting dam lu te rong aso pan ke isi abarden ason lu lake ang hor ason jeplang tu de itung dam lu te ang hor nala tu empat lapen itung dam lu te wunan tat pi pak nan tat pi titi lasin itung e pulo wunan tat nang ni pak tat nang ni itung ke dam pen aja pak aci thi kapal biakam wo aci thi kapal biakam labang e claim nang ni lu labang ke nitung itung ke che hok ma ha la pia do man ke achi thi ka pa ve kam klem rong nang ne la pen la ke ha rong sor bang pa che jor ni te pa che jor nang la pen pu ho bang nang ne lo ko pi mo se pu ho nang ne lo pu tu eson bang ke pulo kitab long ta pulo nang tum yong si lidar manji pulo tante nang tu rat asa kor si manai ada pu la pen nang tum ke the nei lo pu manji pulo tante nang tum rat atu aban si keplang nai punya itu mana itu, lapen hal soalam ke bang Arling epi ke bang dia ningge kita kalau sikit tok tu pirhe dan tak pohe peta kita laki itu karbia tu ba inglong arat tu laki ke embek na po alam bang hal bang ke cia tu mason ke ini ke keplang nela non poho pe apa sih ke nang ne po eson tu poho itu nampo na opo ke cia BJP tu nam pipik hala tum nam tu nei le tum par hala tum zia nam tu ong lo la pen akapar parti ka pre dum dan nam apo ho ke thak ke ma lo apo ho ke thak ke men si karbi pu cha la karbi apo ho pu cha ke thak ke bongali tu kalimagala ante ke chiadum ke thak apo ho si tum nam lo bodi itu mo poisa ki cia tum long si dam lo bodi itu ki cia tum hantak pe dolong lande ku bodi ba ki dolong ye phan aja ko ong tu mu chot lo ye plan poisa ke man lo thon da kar bia tu ke thon da ke hala tu pa jong si nili tum pulo APHLC ben ke po ho ni tum charwak nang po se da hala po ho ke kar bia tum ke tha kukia tum ke tha dimasa tum ke tha garo tum ke tha khasia tum ke tha lapen tiwa tum ke tha syama tum ke tha apo ho si itu jarwak nang ko labang ke itu apoisa ta itu tribal tum long si do labang ke labang na ho ke lo labang ke la sinonta ili tum jarwak ki pulote karbia tum ke tha apo ho karbia tum apan pulote nono mat ke karbi pupu nang ko banga tribal tum apo ho ta jarwak du nang ko halata tribal tum long si do ko pe wa si tribal pulo sik schedule long pulo tribal area pun siapa, Karbi area pun pe, Dimasa area pun tak pe, Kuki area pun tak pe, Renma area pun tak pe, Siam area pun tak pe, Tiwa area pun tak pe, Garo area pun tak pe, Khasi area pun tak pe, Naga area pun tak pe, Kipu ke tribal area, lah tribal tu mana cuma lo, alam itu tribal tu mana bang, poisa anta ke do FJ account si itu claim nanti. Jom sila karbia tu apo ho pun nama ma apo isa kini ke kecil tu malong pulo de la ke itu metang si kasi kok tak besar lah ke plan tu lasi mopen henang likulo hala electoral kan than thos ala kado ko wisi sidu ke bagtan lahaya kam ke lasi national pen ilitum original kasi pregalong ke lahela hala national atum ke la kan than ja kam ke monali ta pulo ko mai meeting long da thelong lo la national party tunge lahai ke ninje jide lo national party pina polo ape nona bange hemprek palama bangta slogan ta no ke BJP tum ta han jide lo ke sarti no ke monang kuno ninje ta ninje thulong le lo asia ka chimprek ke lahai ta isi thedu malam lo ke disar not ma lama ta ninje thulong le lo ninje long le de set alam ke le kopi ko si ninje long le de komo lo pa ninje long le de toy ke lai lo ke lang nam na ya bangai la alam itu ni sida hem sudah nang pibong karbi itu manta di nang pigi nang pibong alam itu mapan halada kape hai bomra kecil itu jakong
political aja kong ke long bom ya fancy BJP atum karbi atum han pe hai mong chokana to lagi la sinon ang litung karbi atum BJP Congress tung kas apan si jong si vote ki pi kang tung pulatan te nang litung mata etno la ke kitchi atum han si vote ki pi lo binoke la solam ni kita ninggolang aprang ni itum bihegam ko halaso itum pinang EACC tum tahelo EACC tumalam ko pa kali sita me hola so ke haya ho isia por ho pinangan kichi so tum karbi ba ilong so tu pan ka phire theklong hala so EACC tum ilong ko por ke hay dum mati sar hala so ke ki om dum kichi so tum karbi alam ge chipat the dia pan pinangan ka char ni dolo hala ke non EACC tum ge isilam me prek pang yawan thek de le sita sabe sita me original ke haya posi hala so karbi tum pan ke kichi so tum phire pik Reu. lasi original ben la national atum kachi breakdown ke la data isi ma kalang nilimatan meeting lo taning gelo ASDC tum ke do hotel ni litum inglo so to ay mahan kelon awu disi la tu ka ho kalam sita non pa ke la son kali dia do mati sar non ni ki pen nang thing uchop ange ni phanang lang klalo non silam kudam nang la non kar dinglong ke charia tum sita mi alang tum al level pen abiar tum ang chalang tum banta pheri chon mati sar non la ta molang tum ta jako mabedet pasante non la hiche so malang tum pan khang ta kali dia chige mati oi la non ke do BJP leader to man asomar to man ke bang inchek rui de di leke chia tu la tu ke hawala nasi akit ke dum kasi breakdown ke lahlo no pa ke la tenge have break pala mo ta ninge chu ni te ni thek lor no ne tum de esonam ni non puden de ko chu ben jong si hala borjana lo APHRC pan le pe hai de asonte non hala jiri suri kriner ke along le solar power upon kipira karbia rong mensing tiso rong ke do ano man lapen rong ko ano ne halada eviction ni ko hadi alam ni bisar ahola men pudak Martina si ilito Martina kathar PC ilito ma candidate ke hada Martina kathar pe bandi pe hai jet sonde alangi kroidunde ne tige lage karbi tu sung jokro chicken te no le karbi tu kali lo anu ka pre no sung etlo la hello la election ho poisa ma nang pia por pur si gama tha la poisa ne pike kema thanon la ruling national party tu election podok dok ajo poisa ne pike nang litum han awina ke ko mo hala ke chia tu aning ke han kang wai kang tung atom han pape hai po nang litu ke nang ne as akam sina pape claim ko nang litu ma birudhe sina pape claim ko rada to birudhe si la ke non chot kali lo apran pe da sonsi do bom la ningkan chok si ke prahini ta la sonsi do bom jong si la tum pham ke hai thu bom te la an su sia ki sung si ba thu ko la ke lo ra lam अच्छा नोना पागे ते लाई तुम जैसे में पे तुम APHRC पे कि मांग दाओ थाक से तमी रात तुम जहां तुम ये नोता चीनी तु थे ला नोन है ता चीन ये तुम रो अड़ो के ने दाम से तमी ला तुम है ता नली ता थान लो रात तुम पागे लाई तुम कि मांग लाम पागे थान का री दाम से थे सी APHRC लो नंग तुम नोते नि हम सो तांग ते पो la sonsi nona tumie tumi dika la sonsi ka ninge bang dula la solar the ko ta sita minangli hin pen beklar thasar nilige hemso ki pi paikana ki pi kijonalan ki pi community hall ki pi lahe hui anke lake BJP scheme gali lage lake government scheme lage lake non BJP bangria ku penta ha congress tu penta claim mong lo lage congress utala ta congress tum si claim chot wali lo lage government tum si claim lo lage government tum hala da IAS officer do pick hala tum si ke plan di lo lage ha UN open order do hut pen ke United Nations pen ha America New York pen kidu ko pan hem team pinangi pa scheme hala ibu idu la si India sutala claim lo
la pen la so kam ke non BJP le rem thu etc la ke hem bange hem so bange kim bom po ki kim bom chot kali me thu mu chot la non BJP to mange petang te chot po election abut ni to man vote nang pipe de nang hem nang petang pipe de tik po ka phere tu bodi abinong ke rat atungi punani ke hem nang petang pipe de nang han vote nang pipe po si punani setan no ba ka parlin BJP tu mesti ka phere tu rat to ba election vote nang pipe de nang to han hem nang petang ti are a crime ke claim ke la tumsi ke claim no BJP tumsi anje rat tumsi ke nek nahi ni tum hem nang petang pipe di aru kar dia tom phan inglong ara tom phan hem so pi chot che tike ni tum vote nang pipe pusi punai non ke hala mang jok kan ni yedun ha hede abinong ke nang ni tum ma thanon la constitution akita bonom election akita bonom dak ke tok ke la ko hello rat atumsi la leader tom phan pa pheri nahi ada mangge non ke leader tumsi rat atum man pa pheri rom la ke ili tum rat atum kar bia tum ka chini aja kong ka bia polo chini ne de ta la si ka chini lo de nang litum la constitution alam chini non six schedule alam chini non la political science alam chini non la pen la election alam chini non rat atum an ke nang litum si la leader atum phan election vote na ke chu hang etia to phan nang litum pa phere long pon ke non ke kapar lin non ke la elitum kilio porlo la si ahok pen si budak sita nili takar bilo nili ta por helong lo kitab ta arhipat lo nili bihe ko mikir okora to banai pu ilail la si non ke nitum epechal si tum ke la bangso amikir okora karbiatum aning al arlupen papet dek ni okora re dek ni tum la leader to pan vote na so hang to pan pa pheri dun hai dek nani nang em nang pipit ni tu nge vote nang pipelu nang pipit cho nang nali nang tu pia polo ke che to ban pivere pu dun hai ni tu karbi tu po an ke long le ke ong lang ke pu pia pot pu dun hai de la pu dun hai dia pon si nang li tu la kaci ni ajak kong kaci ke do ya pan si ni tu APHLC pen ke nang than re la pu ya la pen la bang so la ke than ke nang li tu ning do non poi sana pia bang nang li tu koros de pot ik de ti ni li tu nang ke than agyana bang ke jok ta nang li tu pen nang ti pon ne lui nang li tu man ningar do nang li tu a puatar lok lang si do ko ke la ke jok nang ti pon un e la ke poi sana nang ti sa ne nang ti pon de ti non putat la ini tum Central Committee Women being a secretary in charge alang li phan sitami la ini tum non kimanda ma putat raga tum phan alang ni kan pen sitami ke pachini ji phan ni alang li phan sitami aprang si ili tum open ka chithan pon la manta anutin stami ning chi pon lo si ning chi thilo asi ili tum jong si a hokpet pen rada phan ili tum sai ki clan pi pe me jin polotang te ili tum abang putin stami ili tum aning a ot adur kachil lar labang dovek nang po atima good leaders must first become good servant o ili tum aphan Robert Greenleaf o ili tum aphan ikithan pon lasi ilitum iot idur kecilar pulotang te ilitum cipa bihe pensi ilitum rat along ilitum dam nangji lapen rat khan ilitum kithan kimum along ilitum kado kawe khanta equal treatment ilitum la pithek nangji abang putin anutin apan sami la mane ilitum kacithan bangke ilitum pahoman pachuhoman on thek nangji lapen ilitum akemang ke ilitum ke ajading pikla mo ilitum asumar adin akai mo aningkan iprang gibang jelang pan rengme rengdok pen kitulong jiapan ilitum abang putin sitami itum adon tin ahum tin kan sitami social activist
mate kachi song asong zapo asong zapi labang nang barnang po hempen hong nang barnang po lapen ilitum upon ikijapon aki high sarge ay katharsar APSLC a president alangli ilitum han he is one of the best example for our Karbi and our all our scheduled tribe people ilitum upon ki alangli sonson ilitum han tuwar ikithan kon ki ilitum make ki prangdun chakdun pit nanji kalang ke disar atima nangli rat upon ki klempi nangli DC ki klem hut pen sitami nangli rat upon ki klempi nangli tinang kanasay dolo ki klempon kapachun pon tinang andolo nangli khan pia ko si borolen atum ki aning nagaching sama lagi nangli halada tribal kuchini sinangli halada karimgasho bosa Kukrajahar ko ba halada nangli kita mahut boro akhai kamhan nangli kaching hon pen pinyar ni karbiang lok aboro tu antar nangli paningkang samdolo lason hak paksi ilitum alangilong kachari dun nang jipang ke ilitum abang putin stami ilitum akache song bang ilitum ahok insuret pen che song dun pene nang ji lapen movement ke khanpon itu masar ke khanpon lo moral revolution re-awakening ilitum labang ilitum donampo Jasimet, especially for women at Tumapan. So our look so at Tumapan, nilihin pen, kachuning ri mate alang ni Tumapan, ikhan ponji abangke, ilitung isumar doke. Kasi ilitung asumar pan, kaching hon ang pek binoplante, nangli, kachi song along, abang putin, adon ahem, asong zapi tung anta, song zapi ahok ng chemangka. Lapen asay arpus kami ilitum dengun sena pima ilitum akay nong le karinit chok ng jikali ilitum asumar isumar apan matha parsik damra ilitum so arlu asong tum kami kachi song alo ahok ng chemandun thak ahok king kam ng chidordun thak lapen ot idur kimi ilitum ladak APSLC long pen kiwang pen ilitum law constitution aron ateng at ilitum kachinidun topik lo lasi 6 schedule aron ateng pen si sar ilitum aphan kapuan ikapachit nang kachepa dupi ki lake ilitum asumar aphan lo lasi abang putin APHLC asong zapo asong zapi atung anak han sa kami ningkang sam akardom kapajirlo lapen ke growth of spirit ilitum akardom lapen ke ok kireng rapedya phan pulutante ilitum ni aklong pen ilitum chihoday pimenangji heart and soul thisa ilitum claim paminangji lapen ilitum moral revolution la ilitum akamat hanabang akin ni asay ti klentun pedya pan itum apor chipi po na po lapen kamat habang ilitum make it ahot ilitum kamat hanang zike ahoklo APHLC pen akaprek aparti ke non ke avelo pusi abang putin ajerpi atung ansa tame kamat hanang jia porlo lapen ilitum iprang asurya ningkan mane bangso Karbi ang long is west di mahasaw bukichip pulong tip jip hanplote non kila APSLC penge first and last lo disa lapen ka kapre kasis song at songjap pinang iklang tulang pubage mathanam si kun elo lagi lapen ilitum autonomous state article 244 ki hang ke lagi APSLC 1969 ke long eno ke sa bon si tami congress atum si nang make ko gitulo ke lamat pini ke ilitum iduk si duk krup duk lut duk lam tado ilitum akaya to MA MPhil PhD ato kacharyan ta hat tuition kan si kachuthan ke sardi chitro John Ben pinisuri si hingin si tami lason kan si MA MPhil PhD to anta joknon kachipaduk na dasi to anutin si tami ilitum gila ilitum attract inglong khai doan Karbi khai doan atum an sa tami hok akache
song abang ilitum nang baro na lapet ilitum herak repin pensi ilitum ke nino somar ching honduk ni khai ching honduk u kamakha nang jia porlo ni li jurpia tumapan women wing atuhan so arlo song tum anapan stami mikang PS long stami constituency long stami kache seng abang lapa prapik nang po prapik nang po ate ma ilitum akim kang kache jorke kang lem apor kalito nang ke. Arise, awake, do not stop until you reach your goal. Ili tu makin mangke, ading kile dam jepat ke, ili tu apor bakin honani. Tisar, lah hello. Lah si aku ala moral revolution puda day. Ili tu teglong karbiang long. Gari motorcycle chunam lok po, bike chunam lok po, registration selang lede. Gari solai po, driving license avede. Lai hui an ke ajha tum bolai ko driving license le mo police ne check te pharo pobak pidda theno di amat pharo pobak pibong lu ajha tum ke agari ban eng war choranta registration avete khangjang la pen ha mani ne check po along ke driving license avete la hui an ta immorality lo apot ka via podo lage ko hala gari namlo te chikyo jong thomang bong registration bek nang ji par alon aron do lage gari register dekya phan nang ko pisi sung no ma ko pia por si register ke de ma nang yong si ka chun nam ji akhoros do ulotante gari register dia akhoros ta do bek nang ji lage long bek ki ke pia por do un identity ajha ka gari tumge hap khuk thudak anta registration of that po police long pinching thang lo di lage immorality lo lage what are itu driving license ka pe immorality lo lage itu